But i-assurance isekuthini azimanga ngona phakathi. Amen. Ezitente azimanga ngona ntoni kanene? Ngona phakathi. Zezobonakalisa uzuko likabani kanene. Ithi incwadi kaJohane chapter 1 verse 14. Ulizwi waba yintoni kanene? Wahlala. Wathini ulizwi? Well amongst us. And make us familiar with his divine character and life. Uthi ke ngoku xa iqhubekeka. Since Jesus came. Andazi noba siyamvana lo mdala Ellen White. Uthi kwezinqwina sinazo kwiintente zethu. Ewe. Nkosi. Kwafuneka uThixo atenteni zethu. Let us remember that uChrist ukhona phakathi kweentente zethu. Amen. Xa ii-pillars zeentente ezibasike sizibona ngamanye amaxesha emingcwabeni zibhunqa ngenxa yemimoya. Masikhumbule uba when we are overcome by ii-wailings, izililo nezimbonono, xa sigutyungelwe zincwina, let us remember that uKristu wamisa intente ecaleni kwentente zethu. Ngangohlobo athembeke ngalo uThixo okanye uKristu ezinzulwini zobusuku kusa uhleli. But remember that uKristu wazuma intente. Nathi ibali lethu alizophelela ezimbandezelweni. Alizophelela kwincwina. Amagingo xa siqhubela inyanga isaziswana nje esikhoyo afternoon program iyaqala at 3:30. Sizawube siphethe neurodivergent conditions. Ukuba ke uyaqala ulive ligama unceda ungaphoswa in the afternoon at 3:30. Sisola siphakama ke mama Ngoya number 4.